Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sura Sundulur anu ayah di lembur Baraya anu aya di kota Pumaha Sadayana Darama Oh ya mudah-mudahan e, di paparian kasehhaatan simkuring aya keluhanti warganet anu eh lewat ka Cirata atau anu sekedar di eh uh, melikopilah sakedeng dikenakantari parkir anu memang di luar nalar katanya Hai na ya kusimkering Bal di e, hanya sebagian sajanya nah, Day itu sas nama seeur keluhan-keluhan warga eh uh, ketika datang Kak ke Cirata ya Iya ayat di grup info Cikalong Wetan nyata. Iya. Ui mudik lewat Cirata tuh numpang ngopi ternyata. Nah ini sebenarnya kapotong tapi eh uh, di bere karcis parkir anu gede nah sabaraha tah karcis mobil 20 ribu cuman sekedar numpang ngopi memang nyari ngopi mah etage nyakas sebat kene parkir cuman anu jadi permasalahan iya parkir terhi terbilangnya gede lah gitunya mungkin lamun lima ribu perak mah gitunya masih kene eh, anggap wajar iya dua puluh ribu eh hanya sekedar Er ngopi hungku lain yatulin memang sihnya parkirbut gitumah yo e, jadi hanya kalau mual jadi ah cukupkali jadiia e, Ka Katarunda eh man is Atatanpi Ci sok yma e, Apakah emang itu resmi soana di lapangan y e, seurma -er ya masalah lainya ukur e, nonnya tarib tapi ayah anunya simpuring sorangan lahnya anu ayah di wilayah mani Er ngo kentas diepdeng pinah tukang torowa di tukang parkirkentaskur e, Fahirma Abdi ditarik na 100.000 Oke okay. lumayan eheta Ab lain ero, eh, lain parkir tibatiba ngome kentastes gitu teh Aduh ya ku ditertip gacis namanya sok tempat parkir resmi di mana terus lebihalkan e, ayaah di Jonasi misalkan laeka benungan Cirata di mana terus namunun tiasamah laun misalkan di wilayahmaniis di parkir nges, kalau misalkannyebrangka lewat yo putlah dita kantos di manis e, dikenakan 5000 mentas teh di beda wilayah nama nges, say, cisa, babi, satu namange sayajikar masih satu wilayahnyaeta wisata Purwakar e, Bendungan pun e, cirata eta eta kene iya mah ada sebuah rakyat kadang-kadang di penta di di beda di cina sahi, di, tempat pindah masih kene di aduh tolonglah ke pihak terkait lah iya duduk bersama karang taruna sok iya kumah iya karang taruna nak apakah itu memang resmi atau di luar kendali karang taruna alam tema di luar kendali karang taruna iya kudu di tertibkan bekerja sama dengan polsek manis ataupun se uh, uh, ci nah, info cikal wetan nah jadi Hai Erina Suslawati na warganetmina Erina Silawwati nah pengalaman jena Tiwak waktu terlepi saja Dinatiknganjar lempeng Nu no nyampir ke ngasong genkar cikat lebih ke opat orang anu Hai Ari cara namasi pemalakan ya. ngaku orang manisnayo mencoreng orang manis aduh ya Allah dan mening hantam di dice kupercayaan lebih Ka ngaku orang sukamahi nayo lebih bikin ngaku orang sukamahi percaya Ken hewa guys pusing yo jadi yo tadi ditanya orang mana orang suka main masih orang mani is tapi masih Kennedyne di eh dibang keung aduh rasa nih yang cerk coba panas tuntunate lain nga Donni is malah ngaan arang dipikir Deda Cici teh di jalan lempang ke di dam-dam acan ya naon urusan meni nemen nah itu cicing teh lain di dam tapi di jalan lempeng jauh lah tina tempat wisata masih kene di ke entah iya sok ke pihak terkait polsek maniis oke okay, eh uh, cipun bekerja sama iya kumaha iya yuk solusi nak warga terus ayah doi yo di blay slaughter nya nami facebook nak 20 ribu kali 200 kendaraan mobil mobilnya iya. per hari selama libur lebaran atau berakhirnya acan motor lamunnya dikelola ku Karang Taruna minimal kenyamanan pengunjung yang diberikan dan minimal fasilitas pengunjung diutamakan Mual masalah tina parkir segitu ge ari ku, kuar menta blenjeng mah aduh soak gitu mah nah ya sabenerna mah sok naik parkir saya sore tapi kadang-kadang Menta uang parkir langsung bengka mana mahna ia juga dikeluhukan ku warganet nunamina Bla slaughterer aya warganet anugeluh Tony muyanya e, mangton Ma lain aya kemajuan wisata Cirata mah bekibatre malahan mah mewat jalan area tripa ka bendan pe motortorngerek di ku-guda membakarsi se padahal dan budak kay ngompol p kudu Mayyar ripuh cirata ynya Sami y kantoninyakurgeronkurkentas okay. Abi kantosnya orang habisdiri orang mani yes. kantos di penta 5000 eh 1.000 10 hari taah ngomekentas Bal kuliahnya yeah. dallin hari libur diata ogenya okay, yeah. kerabi pengalaman gitu tehh hari-hari lain libur lah antara meremacan cerata Geta habitatnya hayang akhirnya di Cirata lain lin ataunya to Jawa Gunawanlapor yang nge tadi dilaporkan lebih gen viral bumi atau dilapor Ma, tapikan e, masyarakatnya bosan dari khusususnya lapor turunnya siaga teruslah di ceratanya. Terakhir, Wabi di Ocean Yusuf Permana, matakan malas mengenai kuning lo bating uang parkir sekali udah lima ribu. Laras, ya tidak habis serangan ngalaman, sana shock sih. Ya. anu anu -an diucapkan para netizen atau warganet -an warga net, Iya sim kuring kantosnya di nol lah, mayar parkir lain sekali dua kali, jadi ah habis serangan orang manis kadang lamun untuk kosong kosong ting mah gitu ya allah eh ya beren allah orang parkirnya kakara hari gitu mah pinu ah abdi dah ayam sih beren oke okay, ayo nama ah sok cari aman we lo menek ngomong lain ngompa ya misalkan beren eh uh, ngomongin tas atau hanya sekedar ngabales telepon ayo lah ngangkat telepon abdi enggak sih jauh soal nanti bang itu yang ngorong oke okay, sih kan micin korong erin lah parkir atau oke ya pengalaman pribadinyanyalaman pribadi lain ecek. jadi a anu dikluken keluargaet memang gitu kejadian ya mudah-m ke pi terkair oke tab daun e, tema oknum y e, kamu kartaruna sok atau yuk e, e, klarifikasi atau nabi kemalah jadi perhatian untuk kita semua lah. Wasalamaikum maroh ngatulahi wabarao kato.